Adam. Kam to patrí? Mo. A ideme. A bum. Obidve ručičky natiahni a držia. Obidve ručičky držia. Nezabudí. A opa. No, daj, kam patrí sem. Modré na modré. A opa. Páči. A poď hopa. A opa. Ešte obidve tak. Supersky. Kam to patrí? Žlté. Žlté na žlté. Slniečkové. No. Aké farby slniečko? Aké je farby? Slniečko. Žlté. A ideme. A bum. Posledné kolečko tu máš. To je aké kolečko? Z? Nie. Obidve ručky spolu. Zele. Ako? Čo ti povedala Katka? Bum. A urobíme hurá? A urobíme hurá!